sekian di blog Perniaga di blog Pernia Bangun asa toto Hamzo asa wekau kajo anak permusik kami musik naubah itu kelari makasih. Thank you.
Jumulay tamarin desya nomor 300 siya. Rapor Tuhan Yesus buka ulangmu. Di Bagasa Sedarion di Persari Matuan ni Amang Opung Sintia Siahaan imana tersurat di 5 Musa bidu onom ayat 5 songonom mana tersurat di sini jala ikon haholongam mujahoba debatam sianna saroham doho sianna sa ate-atem doho sianna sa gogom. Di bahasa Indonesia dikatakan kasihanilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu. Ido sahak ni hatani debata, martua don atau mangihon hatani debata, jalan opyoksa. Amin. Tapa sadarwata martanya kita. Gup mauleate upasata mi tuho ale Tuhan. Sela di bagasan pasu-pasu hami sahat rodi tikion. Di bagasan sadarion pe ale Tuhan, dinalaho mamuka ulaun nami. Imari nang diala posa da ama si antong atongan ni keluarga ali Tuhan. Toktong pas haton nami ulanon dubagas tangan para siya ni roham. Asahona toktong mangaramoti salhutna mardalan kobar tulungan ni roham ali Tuhan. Suang-suang ni keluarga na tinarikon ni amang nami ali Tuhan. Toktong lehon hai pason kunasida ramoti salhutna nula tangan nasida ali Tuhan. Lumubi apuli rohan nasida ali Tuhan. Ulan nami sadari ang upasahata mi tubagan santang para sa niroham. Mga sahon guar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus. Martangia kami tuho. Uhut mandok mauliatin. Amin. Dia mata raja. Inatta suripada. Raja di domat tubuh. Raja di ale. Raja di boru. Saluhna. Raja di bius nami sehando sulitonga. Lubumi ma dirajai kula-kula nami saluhna. Amang raja inak suribada diton jong-jong do kami noaing songon napabotohon ima dinang marudung molu dahan opung ni seltiaduli. Ala totong perjono labing kata nami akka amang raja inak suribada lumubima dihamuna raja ni baradatan bius siahan doho bius silitonga si majuta margaro satu raja tinonggo raja nami raja ni bius giarin salpo aram do pagkatayamta ima dinapatu resimen na tuon jala totong ditiki aram pagkatayamta dihata pesta simen di pertuan ina dua doma ima molo pesta simen no ay nga mga raja-raja ni bius omma pertekian omma pesta simen ni daang opong ni Seltia Dolion dohot opong ni Seltia Boru siala rin ang diamo na sa loob na amat taragay na tasoribada lumobil nga diamo na raja di perduson namin anon tarholot talo dahangon tu peraja na persatokyan ni ima tu batu napir turihit nomor lapis nam ozak noaeng adong di pertikyanon jala las umma amang raja pasaya hari ini dahang opung ni seltiaon alay monotuk pe amang raja
Inak sore pada lumawi madi hamuna raja ni perbiusun nami monohola ta openon na boy ima tu batu napir nang siagdus ni tahita raja ni perdata perbiusan adang manotiki ima dia kang boru nami opuk seltia bori na tom tu batu napir akang borui opung seltia boru selani mana yang dia mula saluna mata raja inat tasuri pada lumawi madi hamuna raja ni hula-hula nami Hukum kami atau tetap cita kamar raja inak sorry pada raja ni Bruce masih botoan posorohan nami di hauna saduna raja ni perbusan nami manang raja ni perdaton nami lumo bima di hauna raja ula na amang raja inak sorry pada takas sama na binatongmo adong do na yung kubato pahami kuning-kuning ang manang musik Marsa bazar dari 10 sana si bajujung kamang raja inak sorry pada dan naparinggal tangan kami ang raja manang mga lindak kunagog alay pagogo suara ni hamok kamat taraja na tosuribada majalo pasu-pasu tu amat tanah berturi bata sipat ay barong muna tuhami lumubi matuenak kunni dahan na maruzung olo selani ni amuna salud na amat taraja tumat sa elek kami jala sampat hamu dan naparinggal tangan kami ang raja inak saribada molope tuksongoni na butar patu pahami di hata huwasi di partikiano sidak putih pahami sampuna suhu malah di ma di kita saluh dan terima nanti jadi di Tuhan mau lihat yang matotong dihamu saluna inat taraja sosok yang taraja alamar yang nilak karohamu ro diari sadarion ima napasai ari-ari ni na dua-dua nami apalagi tikyok jadi di sono zongjong naneng majaha jujur ngolu manang riwayat hidup ni damang na tapado-padopon amat taraja inat ta soribada raja ni dongat tubuh raja ni boru raja ni ale-ale raja ni bius nami salhubna terlalu bima raja ni hula-hula nami amang raja inang sorry pada dison jong-jong dahai majahaon secara ringkas jujur ngolu ni da amang nasari maduaon ima opusintia dodi siahaan iya opung nami opu mengupabosi siahaan mangalap buru dirajai buru tapu bolon siap potonga jala di bahasa tuan dodi nasida anak 5 dohot boru onong ia anak siakangan oppu sahab siahan mengalap boru dirajai boru nababan sian sitawatabo anak si nomor 2 oppu merhulalan siahan mengalap boru dirajai boru silitonga sian lobu siregar anak si nomor 3 oppu batahabosi siahaan mengalap boru nirajai boru silitonga sias sibahutar anak si nomor 4 oppu rumolan siahaan mengalap boru nirajai boru hutasoit sian abar bulak anak si nomor 5 oppu goman siahaan mengalap boru nirajai boru silitonga sias simarok oppu 2 ia molo opung nami ima oppu wata bosi siahan anak na 5 dohot boru na tolu ia anak siakangan oppu ujur siahan mengalap boru nirajai boru tapu bolon siat dadap anak si nomor 2 oppu juanda siahaan mengalap boru nirajai boru silitonga sian simarappu anak si nomor 3 oppu gumir siahaan mengalap boru nirajai boru simajutak sian perubah sinoba anak si nomor 4 oppu robitang siahaan mengalap boru nirajai boru tapu bolon sian nagasaribu anak si nomor 5 oppu Francisco siahaan
mangalap boru ni rajai boru silitonga sian simarok popudua. Ia boru siakangan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga silitonga sian simarok popusada. Ia boru si nomor 2 marhamuliam mai tu anak ni amang boru nami marga silaban sias sitapurung. Ia boru si nomor 3 marhamuliam mai tu anak ni amang boru nami marga panggawean siat tewing. Ia opung nami opu ujur siahaan anak na 5 boru na 3. Anak siakangan opu sitia siahaan na mangalap boru ni rajai boru silaban sian silaban rora ima amang na tabarok-barok apalari tikyon. Anak si nomor 2 opuriana siahaan mangalap boru ni rajai boru si tumorang sian sipultak. Anak si nomor 3 opu iel siahaan mangalap boru ni rajai boru si mamora siap pakat. Anak si nomor 4 amario siahaan mangalap boru ni rajai boru si dahutar siap tomok. Ia anak si nomor 5 ama Amanda siahaan mangalap boru ni rajai boru nababan sian paniaran. Ia boru siakangan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami marga silitonga sian lubang barubun. Ia boru si nomor 2 marhamuliam mai tu anak ni amang boru nami marga silitonga sian lubu siregar. Ia boru si nomor 3 marhamuliam mai tu anak ni amang boru nami marga nababan sian sitabo-tabo. Ia molo damang nata baru-baru ima opusitia doli siahan tubuh ma di tanggal 7 bulan 7 tahun 1960 dumma godang damangon marhasoho tamma jala di basa-basa debatado 2 anak dohot onom boru. Ia anak siakangan amat sintia siahan mangalap boru ni rajai boru si marmata sia-siatar jala aumai na jongjong nama jaha jujur ngulun. Jadi di bahasa-bahasa Tuhan do dihami sada boru dohot 2 anak. Ia anak si nomor 2 amahana siahan mangalap boru ni rajai boru tapu bolon siap potonga. Di bahasa-bahasa Tuhan do tunasida sada anak do sada boru. Ia boru siap kangan marhamuliot tu anaknya boru nami marga pasaribu sian aik kanopan. Jala di bahasa-bahasa debatado dinasida sada anak do tulu boru. Ia boru si nomor 2 marhamuliom ma tu anaknya boru nami marga samosir sian langkapayung. Jala di bahasa-bahasa debatado tunasida sada anak dohot 2 boru. Ia boru si nomor 3 marhamuliom ma tu anak ni namang boru nami marga si hobing siap potonga. Di bahasa-bahasa tuat do tunasida sada anak dohot 2 boru. Ia boru si nomor 4 marhamuliot tu anak ni namang boru nami marga si ditonga siap medan dang adong dobe anggo danak. Ia boru si nomor 5 dohot si nomor 6 dang dobe marhasohotan. Jadi punguma sudi pinopar nida mangon anak paru main boru hela dohot pahoppu sudi mei 20 siahalak. Jadi tubuh ma da mangon di tanggal 7 bulan 7 tahun 1960
alai marujung gulu mada mangot di tanggal 20 bulan Opat tahun 2025 jala maru rumah dawang nata baru bos saunari onop bulu 5 tahun amang raja inang sori pada mangido dope hami seluhna pinoparni damongon asa totong buat kamu kami di tangyang muna asa tuhipas na kami seluhukna pinoparni damangon diakka nasutubuan anak asa tibu diliot Tuhan diakka nasomar hasohotan asa tumibu dapat akar kakna songonima amang raja dohot inang sori pada jujur ngolu ni damangon naboy terpatorak kami secara singkat molotu ngadong utang manang singir uju di ngoluni na tua namion radido hami seluhukna pinopara majalo dohok manggarar mauliate yang manotor mahami ni ana man doktor hasuto alayan dorok suhu jalo kami mang di kota bule-bule perjolo mangido kami tu kamu amang permusik nami anjiat seperti nabi berbini dia mata na bertude mata di seluruh pagiduan nabi lugo di hata tangan nabi suak sogoni pagiduan nya mata raja dak tersuriba dan dohok tangin nasida asa adu duhok damang maju berjolo tua mata na bertua di mata anjiat seperti nabi berbini di seluruh pagiduan nabi bana bagado dohok damang ma tamang permusik nabi baik peabang tong ma adu hondo amang tu sahada raja agiat manupak dauli manupak nadenggan tokarina magihu tu habis saluhutna baik babang adu hondo amang tu sahada raja mau lihat mamang baik babang adu hondo amang ma tua mataraja inata sori pada nadiat naloloan dia ditagok tuhata tangi yang dohot akka pagi doon desida dubo biang kahula-hula namin pada mga doon damang mau lihat ya mamang asa siya jul mula-mula siya jul mula topa baik mari haya mangkotak mula-mula las pada mula dohot kotak sopa Marbula horas perhiti sombana itu alat tanda berkuah di bata tu bibi masa dahulu na nasi kapan jerohan nabi dia kapan sumpah kami perhorasan dalam sepasang pun di Tuhan naik ke bang benda bang bangun dan mengajar dia kiat pengadilan perhorasan ini baiklah bang nahobat ke sini mengajar
lihat mapanggabian dia maparahorasan si pasahato ka Tuhan ya sa huton karlumuwi ma di pinong parne na tua nasari na tua naik pamang udutan namin ma calon namin ma gondang sabi-sabi gondang siuk-siuk asa di song mahali masih sabi-sabi na kanabarabaran gi hopar tututur rami masih siukan hopar tututur rami banda lang na hopar tusi gondang sabi-sabi
amang perbusit nabi. Gabi mau huli buka tu muri di alamano. Nebuderi sekolah cara nebuderi di alamano sekedar. Alai hurak di beka bokawa. Jadi oke lah. Akadau di me. Ima di godang sadi-sadi di tortor nama dari masih sadi-sadi kita kena barang-barang. Ati buah adong. Pertanda do ya maksud dia berbeda tu sekolah dan ati bah adong kana hurak do dia kapak kulindo kapanganaho. Asa tokto masih napak kita. Ino arti di hatana masih sadi-sadi dia kapangga masih suka kita kompartok ka tuturta. Jadi no ai bang. Abang permusik nabi asa jalon nabi mamang semarang molangi asa dalu sakotan di monang musuh dari petalu kami dari pemonang baik nabang si monang monangi martobak tu bisa ria tak ria baik nabang si monang monangi. Di pasal masalu nak nak kali boleh rohana di hopar tu lobo di rohana dua pe abu biate asal tak sipul nami mamang tortor nami on biduat penuhatan panahuan di bulan tiu baik mani habi abang kesehatan las kudu budak abang pada hocin ada pe sabot tu Ido Raja Nabi alai di hata ulos sabut Raja Nabi berjolo bedo pasahatamu laos udung Raja Nabi pasahatamu ulos paniari tu akabok paranna alai yang no perbuti ak Raja Nabi adong batikkan no korona anisyak kamu Raja Ibu hulan ani mau nabi gabi amang boro asai boto hami do na laos di berbangun lengan nabi oh jadi Raja pamuron nami terlumo bini hamuna bere nami tapu bolot ala na yala pamudo sangap siap kami tulang muna molo hami siap tulang muna siaham sadam silopa gadong dua silopa uli sebelum saya pergi taman dokon hata na dengan sudema burta daputan uli sokonima si batukon nami siap kami tulang siahan dua ma ulus sokonima siap kami tulang rorobot siahan boleh aja Raja Nabi bolo dinok ulau di bersaur matuon ni lain nami imanaknya mengguru nami pada dikikir di sana mengguru kritik kami
ronoain tulang muna mendapat kamu perkenangan nami Ima digupet do jujungmu nong majua dulu lain nami di son diharoro nami emang boru di son adong ipat upahami songon ulos mana putih ulos sabut omma ulos perpudi tulai nami on jadi asa dulu bak kumado kai Mulai acara nabi, di kamu baru nabi, buat tamu do ulos dari kita ni. tonga ima dinama dua laikon lain namion tubuhnya mang boron dison di batu pahami songon ulos patpudi ulos sabut ulos bata sanggiat ma pitaun ni ulota pala didikyon lain rohami dison ulang-ulang Oma ulos perpudi nalau tuho jadi ngulung rodo tulangmu membuat ulos karompak doho angga ulos herbak alaya pala didikyon di pertua umon rohame tulangmu saluhukna ima di hari perpudi dinalau pasai ari-arin dinalau kabur haton nami ho tutaba natibbo ku simin lihik nomor lapis-lapis do batu nabir sanjak mabitahun ni ulongmu ulota apala didikyon diharoro nami inaibek kami ulos sabut tuho ulos perpudi sanjak manumpak amat tanah marjo di mata disaluhukna poparammu nang poparan ni akka amang borokku saluhukna nang umatui itu mas tuhat sama dihamu sohon na dua-dua tibo tiang di rumah belga tiang isoko nunga gabi oleh tujuan nyaron tupahon ni amat tanah martua di watama sehingga ma akka baparamu na uposo Pada turai kanami. hitang na romerisma tuwapun na sumorot di tahun ni ulot na balani dikyo dihamuna sudena pamparan ni lekon saluhuk na mahamuna upatoko ni hami pamparan na mangboro nami tupahon na mata na magpili watama dihamu anak ris boru torok dongamu nami sahat sa hormat Pada turai kanami. jadi molotuk songoni be hata semonak-monak siap kami ibasahat kami majo ulos sahuton manapuk na uli mohon manapuk na linggam mo tujuluan on tupahon na mata na martua di bata isa luhuk na paparam mo leh tujuluan ni areon sahat ni soluma ibasahat kami ulos sabut ulos batang tulaiku bagi dua tu mata na martua di bata sesahak maka na uli sahak mabanggabian tupahon ni paparamu tujuluan on songoni ma hata sa na ujo di tapayabang ma amang buru Wala pula kanami. ala dison namin nahamu pasahaton nami wongon ulos panyari Wala pula. dua kapaparan ni amang buru kunok perduli terlumubi ma lek kudit nata pado-pado kon si pasahaton nami udang na Jadi mana memang guru? Kalau siapa kata apa 20-an siap kami. 20 do ulos sabut itu lah. Jadi kan ada sada. Sabut siapa Siapa lagi. sekolah. Ah. Jadi kamu makan turun. Olo raja nabi. Jadi nasa ko dito dihita. Ado perjalanan. jadi melihat matitu di bungat tadi bungat sahur matua di matitu di menawa tua dulu lain nami di sor dihamuna saluhuk na paparan ni akka amang buruk terlumum ma paparan nilai unong sor matua di sor rodo hami tong tulang muna madabotok kamu mabuan songon berbuih ni tangan nami tuhamu perkenlengan nami apalagi dikyon di sor dibuat kami songon ulos nagajak ulos paniari asang dia pangiduat da tuamat na nomor 2 di bata tujuluan ni areon tupahon ni amat na nomor 2 di bata ma dihamuna gabi na nulamu sinur papahanammu totong diramoti saluhan saluhukna matutu. tuksong pe haroro nami amang buru dihamuna sudina akabirek
unang sian ulosi beret kamuna hinak kamma manitang yang ngami di hamuna sa lubuk na tujuan nero asa bitaon ni ulot pala di tikton tontong madok kono song ledok yang dua jadi kita bebang jo lain namiison dihararo nami sian hula-hula muna Tuhan hula kapubulon pinaro kami dinapasahaton ulos panyari Tuhan pangiduan nami mata-mata nama tua di batang asal giat salhut na pasu-pasuna di pasahat Tuhanmu dina so tubuan anak dina so tubuan bolu dina so nabotar rokap dobe tibu batutu di tongos tuhatta rokap gabe rokap horas tuak ke ariran bagihop tong kita yang kami di hamu salhut na mangboro nami bonon nami matutu asal giat Maria iya hamu salhut na lehon debata akasilas ni roha di pudian ni lain nami disalani dohonon nami semua hidup negara tua asabal gamen datiang di rumah ubal gamat yang isopo nunga gabi lain nami nasari matuon sang gabi mahamu salhutna peparanna akan opos sudah hamu pinoparan mangburu nami dinasona botan akahagabiu na Tuhan asa piton nami tamatan na mertua di bata asa bintang narumilis to bunna sumorok di dulu di Batua di pudian nilai namion itongos di bata ma di hamu anak iris boru lihat torop dongamuna mai sahat tuna saurumatua asa mai cita batua ma pamingguman si borok amat dari bataru si tua horas maha musa luhutna di paroro di selania kamang buru akabere akaboru di nanang roha mi pasahaton ulus tuhamu asa mangido maha mi tututo mata nomor tua di bata asa sasa soluma saha matu hotel di tigaras upasahatagan dong ulus panyari tuhamuna saha mata ngosong di bata di hamu penggawean lasihut madoh tarhorasa isialani be pada nami naneng manoktor mahami di dalam pasahaton ulus panyari tu pergelengan nami di son bangidu hami tu hamu pada nami baik danang majo di hami godang mula-mula las pada mudang ma tu godak sompa-sompai mahami dinalahu pasahaton ulus panyari tu targil lengon nami diso mangido hami pada nami baik damang madihami godang mangaliati